kui tuleb mingi ajalooline või niisugune sõjavärk, seal peab olema kõrval subtiitrit, tegelikult see on järgi kontrollitud riigi poolt ja annab reaalsed faktid ka kõrvale vaata. No Eesti riigi pinnal peaks vähemalt, ei saaks olla nii, et keegi paneb oma propagandat ja meil ei ole õigus siia juurdegi panna, kui ta näiteks mingid ilmselge meelega eksitus on mingisugune või niisugune meelega lohakus vaata, ära, siis tuleb ära parandada. Nagu, no ütleme kogemata, meeste arv on vale, tegelikult on 12 000 meest, noh, mis 6000 asemel, no isegi selle võib muuta. Aina see peab, need on ikka vist eravõim õiget, ajalooline, noh. Siin ei ole valetatud midagi, kui täpselt. Aga kas nad jälle valivad, mille nad räägivad, äkki meelega mingid osa ei räägi, noh, võib ka nii olla, no Või too, et kui nad tegid, ei olnud veel viimased nähtavale tulnud mingid info vaata, siis saab juurde lisada, mingi uue nend on, noh. Aga muidugi algmaterjal peab alles jääma, noh, mis millest sündis. Noh, päris perversusega muidugi võib küll ära kaotada. Saab nüüd üks asja teha vaata, et on mingi perversus ja sellest saab teha matemaatilise koodi. Selle matemaatilise koodi võib alles jätta lihtsalt testimaks, kas nükkene jobudus kuskil mujal liigub on välja tulnud vaata ära välja puhastada. Aga ise seda materjali pole küll mõtet alles just hoidada. Noh, nagu kes seda tahab vaadata, mingit, ma olen nüüd asju internetis, on nüüd sai kujut, noh, ma ainult vaatasin nagu väikese piste lihtsalt ja sain juba aru, mis seal vahepeal kõik võis siis veel olla, kui need asjad juba olemas on. See on just oomamatu, jah, nüüd asja. Nii palju ure. Vahetab räägivad nii palju fakte ja unustavad selle, noh, ideoloogia rääkimata selle. Kui sõditakse veel, kui vaegid sõda kuskil ikka käib. See peaks ka mees olla. Kas see on see, on ju nüüd, kuidas ma inimesed peaks ikka mõistusega olla? Kui ta nii paks mees on, ta peaks rääkima ka, miks ta nii paks on sinna juurde, kui ta teeb seda saadet, noh. Me teame tema elust ka värgi, kes see räägib, kes see, kelle sõna me kuulame, no kes ta on. Tegime varem. Ta on mingi huvitav terve, ta on nägu niukene näoga, nagu tema on paljudel asjadel ligi pääsenud niukest, aga mugava terve ka elandri. Arhiividele pääsed kuskil ligi mingi ajaloolne. No keegi peab olema. No jah, aga ikkagi mingi elumees, kas ta kirvest on käes hoidnud või? Ei, aga ta ei peagi, ta on tänapäeva mees, ta räägib ajalus. Mis moodi ta siis aru saanud on osades asjades, kui ta selles mõttes pole läbi teinudki elementaarsed arengud. Temast me ei räägi kindlalt, aga noh, ütleme, noh, inimesed, noh, see, mis sa praegu rääksid, vaata, võib täitsa lõppada niimoodi, et on keegi sünnib linnas ja üldse kokku ei puutu eluga ja siis räägib, kuidas asjad on oma arust. Õppin ajalood. Lihtsalt luges nagu... Aga kurat peab olema vastu pole mitte kedagi ju. No, tema ei ole ka selle ajal sünnid. Need sõjad olid ju ammu kurat. Mina see Napoleon ründas siin Venemast. Jaa, aga ma mõtlen, et see, et inimene üldse nagu saaks mingisugustest asjadest aru, peab olema teatud, kuidas öelda? Mis tänapäeval ei ole ju, sa võid samasugune ajalool, õpi kõned, et sa tundma, mis kuna ütleme, Napoleon teatud sorti... Oled samasugune ajalool, nii stoori. Okay, aga teatud sorti, seal on teatud sorti ideoloogia, tuleb vähemalt, ta peaks ära selgitama oma perekonna ideoloogia, mis vaatevinklist räägib seda lugu. Siis me teaksime tema fakte, kuidas, et kes see räägib, vaata. No, see räägib nii, nagu temal on see... Aga kes tema ise on, see peaks ju ka natukene rääkima, et me saaksime tast aru rohkem, et kes ta on. Ütleme seal mitu poolt, teine pool sõjamehest võibolla räägib natukene teistmoodi seda. See, tema on nii nagu ta õppinud on ja kurat järgi uurinud on ja mis see seda, kes see on minu pärast olgu vist arupoeg või kuradi karjana. Kas sa arvad, et seal ilmselgelt alati on Korea ajaloolane ja Ameerika ajaloolane räägib täpselt ühte moodi sellest asjast? Ei räägi. Ühest asjast räägib hoopis teine räägib teist moodi. Ole nüüd vaate vinklis nagu öeldakse. Tema on seda asja sedasi aru saanud ja teine on teist moodi aru saanud.
ja vaata meie ajalugu, Eesti ajalugu, venekeelsed ajalugu, need ajaloolisi vaatad on hoopis teine juttu, aga Eesti ajaloolisi vaatad selle meie Eesti ajalugu, siis on hoopis teine juttu. Kumba nüüd, kus see piir läheb, et kas meie saame aru, miks nemad kallal tulid ja kas nemad said aru, miks me vastu hakkasime? Kus vastu pidi? No igati pidi seda, kus mõistu. Mul ema on sündinud, no oli sündinud, nüüd on surnud.